آزادی جشن نوروز شبوی همون کلمه همون کلمه علامت پیروز سه هلا ها هلا باشار الرحايل قالوا نينا حاضر وامادنا دنگنا دنگ ويهون هرهبن هوانو هند زانن باشار الرحايل باشار پیغمبر باشار لهنگو پیشنگ آیا بیویست کوین الوقاده هون پیامک خون ون جوان روحای بدن هون حاضرن گلو هون حاضرن وی هون هر هبن جشنا و جشنا نوروزا 2022 اینجا لوا لگلو کن روش هلادا نابی بتیبتی لباشار روحای پیروز با هوالو اینو روشک دیروکیه شبرکو پیامه لویدره ونا دارین و آخافتینه گرام بها لویده ونا پارو گیرن شباما گیرنگه او هندزانه صبح 21 آذر پایتخت آمده اینو از حوالا عایشه همه پیشکشواریا و بکن هم مهمان ونا بیویسته که هوش جی مهمان خوره جی دیرو گره جی باشار خوره لهنگو قهرمانا برگینن و بافرینن هوالو او هواله بود نوا جوان نوا وده لدهول دخل شکرم آخوان جوان هوالا را بیشین بلا وی دهول بدن سگناندر جمرکو اینو سه کوبه موزیکه یعنی دنگ فش دنگ عزیز هنرمنده هری که هون باله دکشینن و هون حجوه دکن اینو معانینه بهوانی وانا قربانا شعبي وا بل يكو در باسی برنامه خو بکن جبوی لهنگن جان گوریه آزادیه وكهویه آشیدیه ام و حمیه بدخوینه دقیقی رئیس گرتنه
وهذا هنا بسكدين بك هربن ريوان ريامية هوالن قادم او هوالن داهولوان جی کرما خوره هونه تیرا خواه گووندا خواه جی بگرینن لیش نهاو شونده او هوالن داهولو زرنه دخن بلاش کرما خوره بسگنن هوال نهون وابد سگناندن اما گله کیف خوش ببین Bugün günlerden Nevroz. Güzel bir gün. Özgürlük, kardeşlik bayramı. Orta Doğu Mezopotamya'da zalime, zulme karşı birlik günü. Nevroz Firoz Bey. Nevroz Firoz Bey. چو گوتیه هنر چکو چپره بشو روش هر وره کار ما کرده اوه کیف و خبات و شره هر هبه نوروزه و پیروز بی آنها جی آنها هند زنین ev نزدیکی 20 روزه حاضر و آماده کاریا و قاده و خبات نوروزی کمیته آماده کار براستیجی کدک پرمزین دایه آنها لسر نوه کمیته آماده کار وره جشنه و پیروز بگه بچه بگه و سیبل اکتون adına sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Geçmişten günümüze kadar yakılan Nevroz ateşine barış ve özgürlüğe yaklaşmış durumdayız. Umuyoruz ki 2025 yılında Nevroz ateşi bize özgürlük ve barış getirsin. Nevroz, Kürt ve Orta Doğu halkına, Türkiye halkına barış, huzur, özgürlük getirmesini dileğiyle Nevroz bayramımızı kutluyorum. Nevroz avay piroz be. Harikavai bu hoş bu agir geç bu alam dadayı gelek bastı ki biraz bizi komite amada kar xabata ka pir piroz ki an haji hevseroke partiya DBP ye ruhaye Mahmud Manas bişebkenwa
geleme برومد سر ناو پارتیا دموکراتیک حرمی و همو بخیراتن سر سرا سر چواتن نوروزا و پیروز به نوروز برخودانه نوروز سرهلدانه نوروز براتیه نوروزا و همیا پیروز به اون بخیراتن سر سرا سر چواتن ام حوال خواهی زندان جبیر نکن همو حوال میگرتی که حبس زندان دا نوروز آواجی ام پیروز دکن سلام و حرمت خواه و بارد شنن حتی نورا değerli halkımız, hepimiz biliyoruz ki Nevruzlar bizim için çok önemli, çok değerlidir. Ama 2025'in Nevruz'u değeri ve önemi daha da büyüktür. Çünkü Sayın Öcalan'ın İmralı'da demokratik toplum çağrısıyla Nevruz'un anlamı daha da büyük, daha da yüksektir. Değerli halkımız, hepiniz biliyorsunuz ki Sayın Öcalan çağrısını yapmıştır. Biz de buradan iktidara Sayın Erdoğan'a çağrımızdır. Siz bu çağrıyı ne zaman yapacaksınız? 50 yıldan beridir süren bir savaş var. Bu savaşa ne zaman dur diyeceksiniz? Bu akan kanlara ne zaman dur diyeceksiniz? Daha doymadınız mı? Yetmedi mi daha bu? Daha döneyin Kobani'de 2 gün önce tam da sahur zamanı bir aile diyarlarla bombalar altında kalıp, bombardıman altında kalıp bombalandı. Bir aile yok oldu. Bizler de buradan bu zulmü, bu baskıyı, bu katliamı kınıyoruz. Nefretle kınıyoruz. Hepimiz biliyoruz. Kürtler tarihi boyunca barıştan, demokrasiden, özgürlükten hiçbir isteği talebi olmamıştır. Barışa, özgürlüğe bu kadar ısrarımız bir gün önce bu barışın gelmesi için tekrar burada çağrımız yeter diyoruz artık. Bu savaşa bir son vermeliyiz. ...2025 Nevruz'unun bütün halklara, Orta Doğu'ya, barışa, demokrasiye ve özgürlüğe vesile olması temelliyle dileklerimle bu düşünce ve duygularımla bütün halkımızı tekrar selamlıyorum. Serkeftin, serkeftin, serkeftin yamaya vardı. Bimini khairu khashira. Emji gelek spas dikin. An hacı didorede hun dizanin dayken aşitiye li her cihine şebu roş jiboyko aşitike birumet mayinde vere vivalati kanu barı dikin. Bir çepikin ve dayken aşitiye çepiko dininiye dayken aşitiye o kelepkin dayı kelepkin Nevruz rojev dillane roja cergum lane erdu azman dikene Nevruz bina gullane Nevruz rojev dillane roja cergum
بله بله ام جیل سرناوه گله کرد به تایبتی باجار روحای ام یکو تن دایگه آشیتیه دایگه میاسر آنهاجی سرناوه دایگه آشیتیه دایگه میاسر و جشناور پیروز بکه کلام کدای مرحبا دلال دایگه دلال جیشنگا دلال مرحبا جوارا ونجيب خير هاتن لسر سران لسر جوان هاتن ام دایگه آشتینا ام آشتین خازن ام دگل سر آشتیه 4 پرسان ورا بیشن دناف منا عیشه چیچک چیه ناف دایگه چیه جمیله جالان چیه وگیا سلام دکه بله ام دگل ام دایگه آشتیه وید بیشن ام دوین ام تم آشتیه خازن ام دوین سروک گل وی گلی و ساین عبدالله اجالان سورجک دا پیشمه یعنی سورج آشتیه ام دوین ورن ام دوین آشتیه خود در کفن ام گی دست به هفدن ام ایشالا آشتیه اونه پیش خواه هدی بسه ما نبسه وقاسه توجه وقاسه تعلی وقاسه آجه ما نبسه مرزلگی متنه گو امسل لیفان حقه بدن ام دوین هدی وقاسه جان برا هدی حسر تدایگا نرجه برا جگر تدایگا نشه ام جبار بافو کال خواده بدلا ددنه ما کالگا خواده ما باف خواده ما لو خواده برا ام لو لواج ندن او ام دبین ام بانه دایگه اسکرا پولیسا گیریلا تف دکن ام دبین برارن تف سری خواه بلند بکن برا جگر تا دایگی تا نشویده ام دبین آشتی آشتی آزادی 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 ام بارشت خازن بارشت خازن بارشت خازن نوروز پیروز به نوروز پیروز به جن جیان آزادی جن جیان آزادی جن جیان آزادی ام وگیا سپاس دگن سلام و رنج ورا امجی لسر ناوه گله کرد او لسر ناوه باجار روحای امج دایگه آشیتیه را سر کفتینه دخوازن سر سرا سر چامه آدن کمجن
هبانو هون دزانن کمیته آماده کار جبلی درشمه کو حاضر و آماده کرنه ام جبلی وانا ام درشمه نابجن گلک سپاس او زاروکن کو واندا بوین خودیل وادر کevin benim teslimi havalem ber pırsiyar bikin. İşkerem akvara. Kerem Kemal Ayşe. Değerli arkadaşlar, tertip komitesinin belirlediği sloganların dışına çıkmıyoruz. Şimdi aramızdan ben eş başkanı Sema Ayşeoğlu Bekir Karageçili. Hepsi ما بشبكوا دليليان و Merhaba Riha, merhaba sevgili kadınlar, merhaba gençler. Bu onurlu mücadelenin öncüleri, merhaba yoldaşlar. Nevroz Piroz Bey, hoş geldiniz. Ehlen ve sehlen, hum bi hayratın, sersera serçevahatın. Sevgili yoldaşlar, tarihi bir süreçten geçmekteyiz. 27 Şubat'ta Sayın Abdullah Öcalan'ın bizlere yürüttüğü barış ve demokratik çağrısına hepimiz, öncelikle kadınlar, el verecek miyiz? Bu çağrıyı yükseltecek miyiz? Barışın yaşam bulması için bir arada birbirimize kenetlenip mücadelemizi yükseltmeye buradan söz veriyor muyuz? Sevgili yoldaşlar, dilimiz için, kimliğimiz için, bütün kültürlerimiz için mücadelemizi yükseltmeye, hep bir ağızdan Jinjiyan Azadi sloganını atmaya devam edeceğiz. Yaşasın Nevroz, Nevroz Piroz Bey, Jinjiyan Azadi. گلی رهایه دایک برومت جوانین قهرمان گلی می قدر برن هم خیراتن سرسرا سرچواتن نوروز و پیروز به نوروز لما پیروز به ایرو اف قادا با آل نوروز آتی خملاندن هر بجی رها هر بجی جوره نوروز ایسال به بانگا وازی هات خملاندن به بانگا برز öcalan آشتی و جواکا دموکراتیک نوروز ایسال نوروز برز öcalanı ام گش به هفدره سلاوکی امرالیر بشینن ام به نوروزات پیروز به ای سرو به پیامکی به بانگکی پیشیا گلا پیشیا پرسکریکا بجاری دوکری سروکی گلا ریا آشتیه ریا آزادی دایی برمه ورن ام گش لوی بانگی خودی در کوین ام لسروک خودی در کوین پیش روژا گلا پیش روژا ولاتا برا آزادی ورخملاندن برا ایدی شر جناو گل در کوی خون رجاندن برا داوی ببه توین جیانه توین آزادی هشم ببه ایک وامی راستاج مربردایی ام جگشار سپاس دکن ام دریا وانده دمشن و ام سوز ددن ام هردم دریا وانده بمشن دریا مظلوم دوهانا ده آبی ریوانا آرونایا آسمایا زکیه آلخانا رحشان دمیرالا ام سوز ددن وان
امی آگری نوروزی گش بکن امی آزادی تاج سر بکن نوروز او پیروز به نوروز او پیروز به سرکفتن جمره سرکفتن امجی جهر دو هر سراکه خورا گلک سپاس که بچه بگوتینین یا رکن از باورم ایدی یا havalem bel pırsiyar arkadaşlar kurban olan size bu davulcuları bir durdurun yoksa gerçekten gelip onları ya hemen şu anda müzik grubunu çağıramıyorum ya hemen zaten yine govendinizi ya abtirkiciniz adam kurbana şahvi var anha hune disa govenda xo begerinin وان هوانه گل دهانه دخان بلا بسکنین جبرکو موزیسینه من کما موزیکی هیا و تیراوه بکی هیا امارش بای گوونده و آزادیه هنه مدنه دنگ ها ساعتا و خوش دیسا دنگو دهانه هات بلا آنها بچه بکی و حمید قرادنز چپک ولا حمیدو هفالين هجا مرحبا جور هم بخيراتن هم سر سلام راتن هم سر شعبي ماتن ججنا واقي شعب پیروز به وانت بكي موت دياري
بنا مسكوعا برج قردنا بدلالي يا حمزة لو انت دبر نايب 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 ولدك ما نايب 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 خوام بدا نايب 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 سبرا بدا نايب شاب ملتد قريب بدا دبر نايب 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 ولدك ما نايب درمانای بلد مرخایی کت مشهد و خسیاری نایب نایب لیتی چمانای خنجرة سبب من في ورحل بنرى نايب نايب وليتش ما نايب يا تبا يا ريل دوسة بندرى هاد اللي من داي بركر وخنجرة سبب من في ورحل بنرى نايب نايب وليتش ما نايب Hevan on this strane bevre bejim. Da haydi. Denge ve naye. عشقته تمد بيرا من ديالي عشقته حسرته تنبض لم شغبته حسرته لبشتته وجاوى درمان ببرين دلا دكابجه وجاوى زوها بحسرة شباب لبشتته وجاوى بهار ورا الشولوشيا دكابجه وجاوى درمان ببرين دكابجه وجاوى زوها بحسرة شباب لبشتته وجاوى بهار ورا الشولوشيا دكابجه وجاوى درمان ببرين دلا دكابجه وجاوى زوها بحسرة شباب لبشتته وجاوى بهار ورا الشولوشيا دكابجه
Acaba görünüm te nabinim ezdik şinim Bakulu keser acı boyta dikşinim Dilberinem Ve çava derman böbürüne dilam de kabece Ve çava zuha böbürüne çava demiştine Ve çava bıhar var el çoluçya de kabece De kabece Çava derman böbürüne dilam de kabece Ve çava zuha böbürüne çava demiştine Ve çava bıhar var el çoluçya de kabece Nematıd berderi kemird bori Didna tebban çabap zori Nematıd berderi kemird bori Didna tebban çabap zori Birine mümkün bu ne best koli Yek carib hev duşane bu ne zotu Birine mümkün bu ne best koli Carekib hev duşane bu ne zotu Ez zotu ve kulil kel dort nara Vaksıtırana ser zamana Vaksıtır kel azmana Carib hev duşane bu ne zotu Ez zotu ve kulil kel dort nar Vaksıtırana ser zamana Vaksıtır kel azmana Carib hev duşane bu ne zotu یک جاری به دوشانه بونه زود آینا دست منو تجهب کرد جاری به دوشانه بونه زود از زود و کلیل که درد نارا وقت درام سر زمانا وقت ترکل عزمانا جاری به دوشانه بونه زود
نفضا دست مجب خود کرد ایروژی منو تجهب دور کرد او گلاد حوشا مگش کرد منو تل برچاوه رش کرد غیر نفضا دست مجب خود کرد ایروژی منو تجهب دور کرد نما کارم تب نرم تمی بکلو کسرم نما کارم تب نرم تمی بکلو کسرم شب و روز آلتا دیگرم فانزال ما دست تگردم او بلاد حوشا مده اشکرید منو تل برشابه رشکرید غیر نفضا دست مجل کن گرید روزی منو تجهب دور شیارم جباری حتانی سبت شاب من درده یا بلکی تبت ترکل عزمان شاهده تبرن مجدني صار كريم شيارم جباري حطاني سبت شاب من بريده يا بلكي تبت استرك العزمان شاهدي ببت وجا تبرن مجدني صار كريم جاب من رکانتیه زانم گیری و گازم به پیدیه حتی ساغ من چاب من لدوتیه ساغی مهر دیا که پنگره او گلاد حوشا مدش کرد منو تل برچابه هورش کرد غیر نفضا دست مجب خود کرد روزی منو تجهل دور نما کارم تب نرم تمی بکلو کسرم نما کارم تب نرم تمی بکلو شب و روز آلتا دیگرم فضل ما دست تگردم او گلاد حوشا مدهش کرد منو تل برچاوه ورش کرد غیر نفضا دست مجب خود کرد ایروژی منو تجهب دور کرد وقتا تشوله المبوزفتم از من رشموله المبوبارم وقتا تشوله المبوزفتم از من رشموله المبوبارم استن ماما لباندران استن ماما لباندران یاره یاره استن ماما لباندران استن ماما لباندران یاره یاره azman beci yare yare
بالعرض خاب أزرابين قرنا وابدين جبارنا بي يا ريال فلك بالعرض خاب أزرابين قرنا وابدين جبارنا بي حوارى ليلى ليلى أزبم طيرك شغبرين تدلي من هيلا حوارى ليلى ليلى أزبم طيرك شغبرين تدلي من هيلا ليلى تجاني هيبة شباني نابوني شاني ودانا خينا ليلى تجاني نفراتياني نابوني شاني ودانا خيلا كان يقدين اجلسا حتبر مالاتا دلك تدغضا بدم شابيناتا كان يقدين اجلسا حتبر مالاتا دلك تدغضا بدم شابيناتا تشرناك شخورانك شنقلك من حميداك تشرناك شخورانك شنقلك من حميداك عزماني دليم مجا تناقر نجيب تجبو من تبقر نجا تذكر مراجيب عزماني دليم مجا تناقر نجيب تجبو من تبقر نجا تذكر مراجيب كان يا تخنجر عمر يا تجنجر دلي من كاتبر تدي من كل شيء كان يا تخنجر عمر يا تجنجر دلي من كاتبر تدي من كل شيء ليلى تجاني بفراتياني نابوني شاني ودانا خيلا ليلى دياربا بودلي ياربا ومنا ماربا ازرو خونادا وای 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 هنرمند ما هبال حبیل چبک خورد وای هوتی هر حبیل جنا واقعا پیروز به خاطر واقعا بمینن بخیر و خوشیه تیجی هر سر خیر و خوشیه او پیشیت یا هنرا دیروکی وکیلی به گل اکسپاس گل برنامه بدینه ما شبك اكي خد وازن جوزان حميدرا هوانو جی کرم آخره پیشیادی که حوالن برپرسیار پیوردار بلا کس نه پیشیادی که کرم که حوال عایشه از باورم لیستا مهوان آیا کرم که katılımcıyeme Barış Annelerin Hüder Milletvekilimiz Pervin Buldan Milletvekilimiz Dilan Kurtayan Milletvekilimiz Ömer Öcalan Milletvekilimiz Ferit Şen Yaşar TEJAK basın emekçileri Urfa KESK birleşenleri Urfa Sivil Toplum Örgütleri 78'ler Derneği Hüder Dem Gençlik Meclisi Dem İlçe İş Başkanları DVP İlçe İş Başkanları Halfeti Belediye Başkanları
parti meclis üyeleri, Ceylanpınar Belediye Başkanları, Viranşehir Belediye Başkanları, Suruç Belediye Başkanları, Bozova Belediye Başkanları, Hilvan Belediye Eş Başkanları, Birecik Belediye Eş Başkanı, Berivan İlkaya Manas, belediye encümenlerimiz aramızdalar. Velhasıl yehati nehati hamil ser cemaatın. Gel Expas. Hunazirin gelo. Bugün Nevroz, en büyük bayramımız. Barış için, birlik için. Zindanlarda, dağlarda Nevroz ateşi, özgürlük ateşi. Nevroz Firoz be! Nevroz Firoz be! Bugün Nevroz, bahara açılan kapı, zemherin bittiği, toprağa cemre düştüğü, işte zılgıt sesleri, işte yanan ateşler, sarı, kırmızı, yeşiller. Bugün Nevroz, Nevroz Firoz be! Nevroz Firoz be! Havada Ayşe Kadiyah'ın elbesteydi. Bey! İlo den güvenayıcı ve kadi. Katililiyen ve ka! Abi Hacı! Hünermendeki mehun jinez ve nastıken o avcı mehvane meye Bıçapıken ve Emrah Yazar! Bıçapıken bir kuvvet! Arkadaşlar heyecanıma maruz görün. Bu hassas süreçte bu fırsat verildi. Beraber halay çekelim. Buradan gibi varın.
غزاله بخشنده گلو نازی دله نوا غزاله او یک غزاله بخشنده گلو نازی منه گلو ابکیه شبه دادیه چباش نگلیه وگر حاله گلو ابکیه شبه دادیه چباش نگلیه قردن سارة عني قوالة لمن نارينا تشاوت دينا أبو قردن ساري عني قوالة لمن نارينا تشاوت هبرا قالوا أبكية شبيضاتية شباش ركلية وكان حولي سري من حولي بلا بطشابه واكليني كل ما خماشي على قلبي
simgesi sen de onun güneşi, sen Nevruz'un ateşi, sen barışın simgesi, özgürlük çiçeğimsin, saçınızı ben Ferhat, ben Serhat, özgürlük çiçeğimsin, kavgamın çiçeğimsin, sen olmasın yılmayan, benisin kurumayan, sen Ahmet'sin yaşayan, özgürlük çiçeğimsin, kavgamın çiçeğimsin. Ahmet zindanlarında özgürlüğü haykırdık. En kuytu hücrelerde ölüme meydan kıldık. Ahmet zindanlarında özgürlüğü haykırdık. En kuytu hücrelerde ölüme meydan kıldık. Mazlumu doğan yoldaşım, Kemal bir arkadaşım. Mazlumu doğan yoldaşım, Kemal bir arkadaşım. Ah özgür benim baş tacım, yollarında direndi. O benim baş tacım, yollarında direndi. Vay bana bak, vay. Ateşlerde yakıldık, sürgünde katledildik. En son nefeste bile severimizi vermedik. Ateşlerde yakıldık, sürgünde katledildik. En son nefeste bile severimizi vermedik. Mazlumu doğan yoldaşım, Kemal bir arkadaşım. Vay vay vay. Mazlumu doğan yoldaşım, Kemal bir arkadaşım. Ahmet benim baş tacım, yollarında dirildi. Ahmet benim baş tacım, yollarında tö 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 tö. Allo dinolo, alio alao, melanaytolo, walshirino. Allo dinolo, alio alao, melanaytolo, walshirino. Çöp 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 çöp. Vay vay vay. Arabostano, bostano, bello, bello, bello. Arabostano, bostano, kilime güldü, kilime cilo. Tamme gülü, diske
و مالا و الله ببینیم خیر و خوشی بس نوروز پیروز بس بس گوونده خواه گران گلو چپک خورد جبای حواله امراه هم گلک سپاس کن به چپک و تلیلیه و امرد کن گلک سپاس سرکفتین سپاس حواله گل وده گوونده دیگرینیش کرم خواه وده والا بکن هوانو به آلانه وارم کش کرم آخورا قربانا شعبی و جوانو بدونو بده وارم کن از حیرانا شعبی و وارم کن آن حاجی پارلمنترکیم با مزگینین خوش و از بیجم ام حبیب شاد و بختوار ببین جبركون پاشناوی وی تشتکی غریبه پارلمنتر رهای امار آجانا ای دشمن می هر تو چدی که برابر ام و دوزه برنادن اگر از ماج بخور تو چه خواست بکی هوی ام خورد به هوی گر بخوازی نخوازی ام آزاد بلداوی گر بخوازی نخوازی ام رزگار بلداوی دوزام باشر قدیم مرحبا جوره هزار مرحبا جوره هزار سلام جوره رها باشر شران باشر شورشگران باشر ربران باشر ربر و جلان مرحبا جوره مرحبا امزانن اون رزدارو چلاند شوپینین امزانن اون دغازن مثلا کردم کردستانه بر رور بازی آشتی بر چاره سر کرن لباشاری ربرا سلاوه رزدارو چلان جباشاری وی راه بو جوان راه بو جنا راه بو رها وی شیزانه رها بدل دایه رها جان خود جن دایه رها 41 سال بری و دست بگیریه رها زانه چاوا برخوابده رها زانه چاوا لهمبری داگر کرا به سر بلندایه بگره جبو و نوروز دال و دریه لربری خواه لرزدارو چالان لپیاماوی خودی درد کوه لپیاماوی لبانگوازیاوی خودی درد کوه امشی لبرن رها لبره املو دو پیاما رزدارو چالانن املو دو بانگوازیاوینه رها املو بانگوازیا رزدارو چالان خودی درد کوه مگود رها چاوا برخواد دزانه
لرها زانه چاوا آشته جه پک بینه رها آشته دوغازه رها چاره سری دوغازه رها جبو هبونا خا حیانا تکوشین پیش خستیه تکوشین اما روایه مشروعیه دوی اف تکوشینه بگه مرحله کته اف مرحله چیه لروجالات ناوینده پیشنگتیا کرداده پرگالک دموکراتیک پرگالک جواکک آزاد لی خادی در کتنا رزدر روجالانده آوا کرنا کردستان و روجالات ناوین گل رها گل می قدر بلند باره می دیگران دبه لازم ام دسته هف بگرن به ناسنامه خواه به زمانه خواه به چند خواه دویم دسته هف بگرن یکیتی خواه و بکن پشکریا رزدارو چلن بکن دموکراسی بینن و آخه اون همی زانن و داویدا ما سردانا رزدارو چلن گو رزدارو چلن کر رزدارو چلن جبور رها دبه چون زانن دبه شه دبه هر ولد پارسه که رها نف سیاست را جی بگره دبه هر بشارتنا داشی رها لازمه نکوه بن جسدی پنجی لازمه جسدی پنجی در بس بکه ایراده خواه لدیروک خه گل می هیشا گل می قدر بلند اف ملتا برچی آشتیه اف ملتا برچی دموکراسیه رزدار و جلانجی دره جیانش مراود که دره جیان نجبو کرداتانه جبو همه پیکاتیا روشالات ناوین دوغازه پرگالک دموکراتیک به افرینه رزدار و جلان خورشاندن را دبه نا پرچقاندن را دبه نا قتل کرنه را دبه نا گرتن بنچاف کرن تالان کرنه را دبه جن نا مادم ام برای 1000 سالی نه لازمه ناسنامه کرده هبونا کرده مکازگونا ترکیه ده وره قبول کرن لازمه کرجی و کم ولاتیه ترکیه وره قبول کرن جیانک دموکراتیک به هورا بشی ام لودرنه وکرها ام لإراده رزدارو چلن خودی درد کون لپیاماوی هم خودی درد کون پیام 27 شباته برای گشتی راحت پروا کرن لحمه جهان دنگ وادا همه جهان لی خودی در کد دوی کرد شی ترک شی عرب شی عجم شی لوی پیامه خودی در کوه گلی می هیشا قدر بلند عزیز از زیده درش ناکم جبو میوانه مش نامه دایا جبو این نامه یا سروکاتی لی استانبول خواند امشی لبه درایه آخافتن آخا او بردوام بکه دوباره از نوروز رها نوروز کرد و کردستانه نوروز هر چار پرچه کردستانه پیروز دکم پیروز دکم پیروز دکم بما خیلی خوشیده بما خیلی خوشیده ام جی وکیل خوره جی بای و پیامن گیرم بها او خوش روشم جی بله وکر ام گلک سپاس که چپکک خورد هر هبن از باورم چند زارا گوندا بونه او تشتی گوندا بونه تسلیم حواله مرپرسیت کن شبر گویی رو
دلشنه هدیدنا آشیتیا دینوکیا جیهانه کهوکا آشیتیه لودره کهوکا آشیتیه لا بریا و دوه هون به بالداری لوه مزگینیا کو جی ایمرانی هاتی گادار بکن بچه بکن و پرویر بولدان Kerem gel akidam, Kerem gel kebaka aşikiye. Ey düşmüne meyhar tüçedik ki barabar em ve doze bernadın eğer ezmancı beyxwer tüçü xosbi ki hovi emme xurtu ve hevi gerbi xozi nexozi emme azad Merhaba gelemeyi rahaye. Merhaba dayıken aşitiye. Civanen hort. Gelemeyi heja. Hüm be her hatine. Serseran, serçavan hatine. Nevroza ve piroz be. Aşiti piroz be. Ez ve hemiyan brezdari sılav dikim. O disa dibejim hün hemi her hatine. Serseremin, serçavemin hatine. Sevgili halkımız, değerli Urfa halkı, hepinizin Nevroz bayramını kutluyorum. Nevroz barışa vesile olsun. Nevroz özgürlüklere vesile olsun. Nevroz kardeşliğe vesile olsun. Ama en önemlisi onurlu bir barışa vesile olsun. Hepinizin Nevroz bayramını bir kez daha kutluyorum ve hepinize hoş geldiniz diyorum. Nevroz sadece bir bayram değil. Nevroz aynı zamanda bir direniştir. Nevroz aynı zamanda özgürlük mücadelesidir. Nevroz aynı zamanda birbirine kenetlenmenin ve kardeşliğin ve bu ülkede onurlu bir barışın yoludur. İşte bu Nevroz geçmiş dönemlerdeki Nevrozlardan çok daha önemli, çok daha anlamlıdır. Çünkü barış ve demokratik toplum çağrısının yapıldığı, yeni bir yolun açıldığı, Sayın Öcalan'ın size selam gönderdiği bir Nevroz'dur. Ben de bugün Urfa'da olmaktan büyük bir onur duyuyorum, büyük bir gurur duyuyorum. Sayın Öcalan'ın memleketinden milyonların Nevroz'unu kutlamak bana nasip oldu. Bu yüzden il örgütümüze minnettarım. Sevgili halkımız, bütün yoldaşlarımıza, bugün aramızda olmayan insanlarımıza Nevroz'u yüreğiyle, kalbiyle dünyanın neresinde olursa olsun kutlayan milyonlara selam olsun diyoruz. Cezaevlerindeki yoldaşlarımıza, Selahattin Demirtaşlara, Figen Yüksekdağlara, Ayşe Gökkanlara, Leyla Güvenlere bir kez daha selam olsun diyoruz. Ve buradan bir kez daha Sayın Öcalan'a biz de selamlarımızı gönderiyoruz. Barış ve demokratik toplum çağrısı bu coğrafyada yeni bir yolun, yeni bir sürecin başlangıcıdır.
ruhuyla, heyecanıyla ve dünyanın dört bir yanında uyandırmış olduğu yankıyla bu çağrıya hepimiz sımsıkı sarılacağız. Bu çağrı barışın çağrısıdır. Bu çağrı kardeşliğin çağrısıdır. 1000 yıllık Türk ve Kürt ittifakının yeni bir başlangıcıdır. İşte bu yüzden bu coğrafyada büyük acılar yaşamamıza rağmen, büyük bedeller ödememize rağmen çocuklarımızın toprağa girdiği süreçleri biliyoruz. Annelerimizin gözyaşı döktüğü süreçleri biliyoruz. Ama artık bu coğrafyada tek bir damla bile kanın akmasına hiç kimsenin tahammülü yoktur. Onurlu bir barış hepimizin hakkıdır ve bu barış sürecini ilerletmek hepimizin boynunun borcudur. Ben inanıyorum ki Urfa halkı da bu sürece sımsıkı sarılacak ve bu sürecin etrafında kenetlenecek, bu süreci bir barış sürecine evriltmekteki rolünü mutlaka oynayacak ve yerine getirecek. Evet, bu süreçten bahsederken elbette ki her iki tarafında hassasiyetleri olduğunu biliyoruz. Kürt halkının da hassasiyetleri var. Bunu asla göz ardı etmemek gerektiğini bugün iktidara Urfa'dan seslenerek ifade etmek istiyorum. Kürtler özgür bir coğrafyada yaşamak istiyor. Kürtler kendi ana dilinde eğitim hakkı istiyor. Kürtler kimliğinin tanınmasını istiyor. Kürtler Sayın Öcalan'ın özgürlük koşullarının yaratılmasını istiyor. Ve bu koşullarla birlikte atılacak olan adımlar elbette ki sürece katkı sağlayacak. Ancak yavaşlayan, yavaş giden süreçler provokasyonlara açıktır. Hızlı olmak lazım, acele etmek lazım. Provokasyonlara asla zemin sunmamak lazım. Bu mesele sadece Kürtlerin meselesi değildir. Bu mesele sadece DEM Parti'nin meselesi değildir. Bu mesele elbette ki Türk'ün de Kürt'ün de meselesidir. AKP'nin de, MHP'nin de, CHP'nin de, DEVA'nın da, geleceğin de meselesidir. Tek taraflı gitmeyecek olan bir mesele olmaktan çıkmalıdır. Evet, bizler bu yolda, bu onurlu yolda, bu barış yolunda ilerlemeye devam edeceğiz. Çünkü diyoruz ki artık annelerimiz ağlamasın, artık babalarımızın yüreği yanmasın, sevdiklerimiz, çocuklarımız, evlatlarımız toprağın altına girmesin. Ve bunun için de atılacak olan adımlar elbette ki bu süreci tamamlayacaktır. Bu yüzden bu meselede yol yürümeye çalışan, mücadele etmeye çalışan herkese katkı sunmak lazım. Bizler de bu meseleye başımızı koyduk, elimizi taşın altına koyduk ama gövdemizi de taşın altına koymaya her zaman hazırız. Çünkü biliyoruz ki barışın kaybedeni olmaz. Barış herkese kazandırır. Türk'e de, Kürt'e de, Alevi'ye de, işçiye de, emekçiye de, kadınlara da, gençlere de herkese kazandırır. Şimdi Nevroz vesilesiyle bu süreci ilerletmek için somut adımlara ihtiyaç olduğunu biliyoruz. Nedir bu somut adımlar? Biraz önce ifade ettim. Bu süreç ilerlerken antidemokratik uygulamalardan vazgeçmek lazım. Kayyum atamayı kabul etmiyoruz. Hakkari'de de olsa, Van'da da olsa, Halfeti'de de olsa,
İstanbul'da da olsa kayyum atamak bu sürece zarar verir. O yüzden herkes şapkasını bir kez daha önüne koysun. Biz bu meseleye Van'da Abdullah Zeydan'a nasıl yaklaşıyorsak, Halfeti'de Mehmet Karayılan'a nasıl yaklaşıyorsak, İstanbul'da Ekrem İmamoğlu'na da aynı şekilde yaklaşıyoruz. Ve bu antidemokratik uygulamayı asla kabul etmiyoruz. Değerli halkımız, sevgili Urfalılar, bu bayram hepimizin bayramı, bir özgürlük bayramı, bir barış bayramı. Dolayısıyla bu bayram bizlere kardeşliği de getirecek, bu bayram bizlere barışı da getirecek. Hiç kuşkunuz olmasın. Ama hızlıca adımlar atılırsa elbette ki bu yolu daha hızlı yürüyebiliriz. Bu mücadeleyi daha hızlı sonuca vardırabiliriz. Hepinize bu konuda güveniyoruz ve hepinizden sorumluluk bekliyoruz. Urfa halkı üzerine düşen sorumluluğu elbette ki yerine getirecek. Biz sizlere inanıyoruz. Biz sizlere güveniyoruz. Hepinizin Nevroz Bayramı'nı bir kez daha canı gönülden kutluyorum. Yolunuz açık olsun. Bayramınız kutlu olsun. An aşiti, an aşiti. An serkeftin, an serkeftin. Nevroz piroz be, aşiti piroz be. Spastikim. Vekila min bisekine. Vekila min bisekine. Emji jiboy ve mizginiye hoş. Kub havale parvekir. Emj kevoka aşitiyene. Vekila hala çabuk khor. An hacı vekilame dilan kondaya. O Ömer hocama, o vekilame Ferit sen yaşar bir çabuk var. O her seroken dedepe Mahmut Manas, o her seroken deme Semaşoğlu, Bekir Karageç'ine bir çabuk var, silah vekili bütün var. Emva temsilciyen xwe û bi hevere agirê Nevroza 2025 agirê mazlûm doga em bi hevre agir bêxin. Yek, do, sê Nevroz pîroz be. Agirê azadiye ve aşîtiyê kerem kin ber bi agir veherin. Dozamen amri jindi beler deri, apemedi serime da der
هبانو وکیلین ما و هفسروکین ما و برن آگیره نبراز ببخن جی کرم آخره لدولاوی آگیری خلقه که جاگر بخن آگیره آشتیه به آگیره آزادیه به نوروز پیروز به افودن پرچلن بشالو شابن افکجن پردلو بخمرو بخز افودن پرچلن بشالو شابن افکجن پردلو بخمرو بخز بگرن گوبندو دیلان ببین رز برز بگرن گوبندو دیلان ببین رز برز کردنو جشنا و پیروز هوانو جشنا و پیروز بندستنو جشنا و پیروز کردینو جشنا و پیروز کردنو جشنا و پیروز هوانو جشنا و پیروز بندستنو جشنا و پیروز کردینو جشنا و پیروز Değerli arkadaşlarımız, Nevroz Ateşi yanacaktır. Herkesin Nevroz Ateşi'nin başına davet ediyoruz. Lütfen bu alanı boşaltalım. هبانو وکیلین ما و هفسروکین من رخصتنین پارتیه آگیره نبراز بخن خلقه که چه بکن آگیره آزادیه و آشتیه به هوره ببخن نبراز پیروز به پیروز به پیروز به برا خوش ببن آگری نوروزه برا گش ببن گوبند سما و دیلان برا خوش ببن دلی ما حمیان برا گش ببن دلی ما حمیان هر دم گش ببن کردنو جشنا و پیروز هوانو جشنا و پیروز بندستنو جشنا و پیروز کردینو جشنا و پیروز کردنو جشنا و پیروز هوانو جشنا و پیروز بندستنو جشنا و پیروز کردینو جشنا و پیروز بالدنبور وبالستران بدنبو آواز هوايا بخيرات نوروزا كردان بالدنبور وبالستران بدنبو آواز هوايا بخيرات نوروزا كردان جنبونا نوروزي سباز بكاوان جنبونا نوروزي سباز بكاوان كردنو جشنا وبيروز هوانو جشنا وبيروز بندستنو جشنا وبيروز كردينو جشنا وبيروز كردنو جشنا وبيروز هوانو جشنا وبيروز بندستنو آنهایدی دمدما موزیکیه ام واسترانین خوش و گوونده که آزادیه ام بگرینین جبر که هنرمنده که ما جند دوره دیا
هون و حواله و هنرمنده هون جنیز و ناستکن جبرکو جیانا خو بجوکاتیا خو حیانی روژا میا اینو جیانا خدای چاندو هنری او از باورم امه برنامه که گلک خوش بوره در باس بکن لی از دخوازم جدل و جان چپک دلیلی خورد هون هدیه قاش دار وزن مينه وزن مينه وزن مين ملولا درويشوي درويشي دلم سوار بوي درويشي دلم ربني سوار بودن مالا بابي مفي فرقني بيابوي خده خرابك دسته بشاگره جغاري فنجانا هاتون چینا میمانا خالی نبو زمینم آه و زمینم و زمینم و زمینم لولا دلالا وزن مينه وزمين ملونا درويشوي درويشوي
جدورش دل خراش جبك بها صورة سبراني قابا قالي بابي ببيراتاي كامل قوت كربنا قاني بها صورة سبراني أزين بيج كربنا شماني ملاوي خلقبو شبو داري بابو بارام جولاناني قراخواري وزنمينه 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 نولا دلالو مرحبا مرحبا دیروکا دسمی کمروباهیه مرحبا دایی گندشا کچو خوردن ولان ماله از گرمی برقداناوه به انزاری بسرقت کبریم به هویا جان کازاد به هویا جان کنومه نمروزا کلی آری دوه پیروزه نمروز دوه پیروزه اون سن سلا و سن چاوره هاتن خانی دسته و بهبا خانی دسته و هوانو خایدتی برا حوالشم برم بشی حوالشم حرما برم بکشی و هم دسته و ببینن جشن بندی آری نمروزه نمروزه ورن مشکنی آری نمروزه جشن بندی آری نمروزه نمروزه ورن مشکنی آری نمروزه همه هردن بی باری نمروزه نمروزه ورن مشکنی آری نمروزه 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 گلو جوشا و چاوا یه هوانو کادنگی تلیلیه و نایه از دستی و نابینم کانی دنگی رحای هر بجیش حبس و زندانا را اف ستران جرحای ام دیاری حبس و زندانا دکن سلاف هزار سلاف
ويز حيلانا حسابه قربان حسابه بحبره هل بيجي شوارع خلابه فلانه شايفك خرج بوي ود خواصم بالراستيش بخدي باي آمد نقادا جوا دقحر هفالنو va hezawe va joshawe Ahmet vay nukada şuwe de kahare her bir şey şuara
خوره هم دسته و ببین هوانو دسته و الجور آل خراکن همی آل خراکن هوالين دفيلي دخ برا إيشا بسكن أم بسرين برا إيشا أو بازن شيء ده بقالو Oh
سرهندانه جیه شیر و میرانه
kaval kaval. Her bir şey hevanlı be hevan. Her bir şey hevanlı.
çapıkan khod jiboy haval hadiye. Ezrerim keyf havaliçiye. Deste ve sağbın. Aramızda eş başkanlarımız, Hilvan Belediye Eş Başkanı Garip Yeşil, Serhan Paydaş. Bozova Eş Başkanlarımız, Belediye Eş Başkanlarımız Aygün Kaplıkaya, İsmail Yıldız. Sürüç Belediye Eş Başkanlarımız Ayten Kaya, Müslüm Baran, Viranşehir Eş Başkanlarımız Bedriye Yorgun, Serhat Dicle İnan, Halfeti Belediye Eş Başkanlarımız Saniye Baran, Mehmet Karayılan, Ceylanpınar Belediye Eş Başkanımız Dilan Albayan Saltanatlı. والحاصل يهاتي نهاتي حميد سرسرا سرچاوهاتن هوانو چند ناسنامه وندابونه احمد يلماز سرفراز شاهين شاهين هاجر شاهين و صدق آتش cüzdanak müfteş ilverin eme bitne havale merpersiyar. Kadiyan. Sözler Derneği aramızdalardı. Gel ekspas havanno ez bavarım hun Habib Rojine jiberko Ramazana Xuda rojiya ve kabul bike هوانو از آنم جسبه و هون گوون دلگرینن و هون لوی قادینه هون جی باطلینه خود تعالی روژیا و قبول بکه لی گلک سپاس خود قبول بکه خودیو جبرکو کداویه امکاویه و خدای ما امن بنداوی و رحماوینه گلک سپاس امن بدره قهاتنا داوية برنامج خو حياني نفروزة كدي حياني الجاكي دي والصباح حمية أمواد خوين آمده بمنن دخان وخشيدة نفروزة بينوزبا هر هبن Hevallo em hatin davya bername xwe salekê de bi xêr û xweşiyê em car dil nav hevbin em ha hevalekî xwe sanatçı sürpriz olarak davetî ser dikekin paydar perver bu erayê çepikekî xweş. Kimlige koyunda bu İvaylı Cem'inin Başkale Tuba Başkale Kerem Akura Serdike Bigrin Montek Jivenda bu İvaylı Cem'in